Bonjour les enfants, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons comprendre et apprendre ensemble comment s'appliquer sur un sujet de français pour la cinquième taille. Comment s'appliquer كيفاش على ما نحنطل exactement في السوجي تاعي français. D'accord les enfants, كيفاش حنجوز la cinquième taille واش حنلقى موضوع مادة الفرنسية باش ندي justement la cinquième taille. D'accord les enfants, en se préparant pour la sixième de 2021. Exceptionnellement, il y a 3 projets. Projet 1 et projet 2, projet 3, projet 4 est supprimé. في حالة خاصة déjà le coronavirus, etc. Donc, la sixième elle est exceptionnelle. Donc, donc أنا واش حنلقى في السوجي تاع français. Qu'est-ce que je trouve les enfants? Je trouve un texte. هذا التكست على من حيهضر لي واش حنلقى exactement. واحد نلقى على le zoo. D'accord? Je trouve le zoo au zoo. حديقة الحيوانات. نقدر نلقى يهضر لي تانيك على le musée, un lieu exceptionnel. D'accord les champions? Le musée. Numéro 3, نقدر نلقى les catastrophes naturelles, كوارث طبيعية. Le projet numéro 3, les catastrophes naturelles. D'accord les champions? Les catastrophes naturelles. يعني حنقدر نلقى soit un texte يهضر لي على le zoo en général, حديقة الحيوانات, les animaux, le fennec, la gazelle, le désert, les animaux carnivores, les animaux herbivores, etc. D'accord les champions? يقدر même يهضر لي على كاش animal du désert comme le dromadaire, le chameau, le fennec, etc. D'accord? Le parc zoologique qui يعني en rapport avec le zoo, premier projet. Le deuxième projet تاعنا يهضر على le musée, تسمى يهضر لي على le guide, le programme de la visite, برنامج الزيارة, على par exemple les brochures, un lieu exceptionnel, etc. D'accord les champions? Sinon, il y a même les catastrophes naturelles, les كوارث طبيعية comme l'inondation, le tremblement de terre, la sécheresse, la tempête de neige, les inondations, etc. Les كوارث طبيعية. Les catastrophes naturelles, يتبعوهم les sauveteurs. Les sauveteurs, c'est les منقذين, les métiers, المهن, comme le pompier, le policier, les soldats, les infirmiers et les infirmières, etc. D'accord les champions? Les policiers كما قلت لكم. Donc يقدر يدخل لي métiers مع les catastrophes naturelles. هذا واش حنلقى لو تكست تاعي la 5e 2021. D'accord les champions? يعني التام الموضوع اللي حيكريتيه لي وشنو هو حيهضر لي على لو زو لو ميوزي لي كاتاستروف وكل عفسه عندها علاقه مع هاد 3 projets. كي نروحوا لا première partie تاع لي كيسيون عندنا 6 questions les enfants. 1 2 3 4 5 6 6 اسئله اللي هاد لا première partie des enfants عليها 6 sur 6. D'accord? 6 نقاط عليها 6 sur 6. D'accord les champions? عليها 6 نقاط. واش حنلقى فيها هاد لا première partie تاع لو سوجي تاع français. Qu'est-ce que je trouve exactement? عندي les deux premières questions حيكونوا généralement على les questions de compréhension du texte. يعني اسئله فهم النص. واش حنلقى كم نوع تاع سؤال. سواء عندكم que c'est يعني je coche la bonne réponse. عطيكم اقتراحات وانتم تكوشيو la bonne réponse. Vous cochez la bonne réponse, d'accord? Soit يقدر يعطيني vrai ou faux, صحيح ولا خطأ. Soit يقدر يعطيني une question ouverte يعني سؤال مفتوح يعني تجبد la réponse directement من النص تاعك. نعطيك مثال par exemple où habite le fennec. تقولوا le fennec habite dans le désert. الإجابة تكون في النص. D'accord les champions? هذا ما كان. كي نروحوا les 4 dernières questions اللي قعدونا numéro 3 4 5 6 هادو بون قلنا هادو سي أسئلة فهم النص. هادو اللي قعدونا les enfants c'est les questions des points de langue اللي رانا نقراو فيهم. قولوا لي وشنو هما لي بوين دو لونغ. عندك لا غرامير لا كونجوغيزون كاين 4 لا غرامير لا كونجوغيزون لورثوغراف اي لو فوكابولير. داكور لي زونفون chaque سؤال un point de langue. Chaque سؤال un point de langue. Alors واش تقولوا لي par exemple comme مثال vous avez la conjugaison كما le présent de l'indicatif, le verbe pronominal, l'orthographe par exemple عندكم le pluriel, le féminin, etc. La grammaire عندكم أقسام الجملة les constituants de la phrase اللي هي le groupe nominal sujet, le verbe, le CCL, le CCT, etc. D'accord? في le vocabulaire les enfants par exemple عندكم les adjectifs cardinaux, ordinaux, les adjectifs possessifs. Par exemple vous avez le synonyme, l'antonyme, les noms composés, الكلمات المركبة, etc. يعني حتلقاو سؤال قريتوه في العام قريتوه avec votre maîtresse, etc. يعني ماشي عفسة اللي حتخلعك وتقول لي والله الواعرة ولا ما نقدرش. عفسة واش قريت تلقى.
ما عرفت ما قريتهاش ماشي حتلقاها سي لوجيك سي كوم سا كو سا سباس داكوغ لي شامبيون الوغ هاد لا بروميير بارتي لي زونفون عندها 6 نقاط كي نروحوا لا برودكسيون اكريت ليكيب كاسكو هنا عليها 4 نقاط 4 sur 4 داكوغ عليها 4 نقاط واش حنلقى في هاد لا برودكسيون اكريت عطيني سؤال ويقول لي هضر عليه باغ اكزومبل يقول لك بريزونت ان انيمال دو ديزير بريزونت ولا ديكري لو بروغرام دو لا فيزيت يعني بزاف عفايس حتلقاهم داكوغ بيان سور يعاونك بلا بواط ا اوتي داكوغ لي شامبيون لا بواط ا اوتي داكوغ لا بواط ا اوتي هذه تستعملها تو فال ليكسبلواتي تستعملها باش تقدر دير الوضعيه الادماجيه على شكل فقره من 4 ل 5 جمل دو 4 جينيرالمون هي يقول لك ريديج ان باراغراف دو 4 à 5 phrases ولا ريديج ان باراغراف دو 3 à 4 phrase داكوغ لي شامبيون هذه هي واش معناتها لا برودكسيون اكريت يعني حنحرر وضعيه ادماجيه حنحرر فقره على تهضر على من تهضر على واش قريت في البروغرام تاعي لو زو لو موزي لي كاتاستروف ناتورال ربي يوفقكم لي زونفون ا تري بيانتو نتلاقاو ان شاء الله في دوطخ فيديو و بون كوراج لي شامبيون السلام عليكم